Witam wszystkich. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak za pomocą narzędzia SQL Server Management Studio utworzyć prostą bazę danych. Najpierw musimy pobrać oprogramowanie. Po wklepaniu Google SQL Express otrzymujemy stronę Microsoftu. No, nie będę opisywał ściągania, ponieważ jest to dość standardowa procedura. Rozrysowałem prosty schemat naszej bazy. No więc zatem bierzemy się do roboty. Po uruchomieniu SQL Server Management Studio powinno nam się pokazać okno łączenia z serwerem. Jeśli wszystko jest ustawione i skonfigurowane poprawnie, nie ma żadnych problemów. Jeśli nie, musimy włączyć to niestety w usługę. Tworzymy nową bazę danych. Nazwijmy ją Simple Database. Teraz, gdy rozwiniemy naszą bazę danych, widzimy wszystkie jej elementy, tabele, widoki. Rozwijając tabelę, no widzimy, że nic w nich nie ma, żadna nie została utworzona, więc utwórzmy nową prostą tabelę zgodnie z naszym schematem, czyli tabelę students. Klucz główny ID, nie zezwalamy na nulę. Prawy przycisk myszy, aby ustawić jako klucz główny. Oraz ustawiamy własność Identity Specification. No od tej pory klucz jest automatycznie zwiększany przez system bazy zarządzania bazą danych. Nie musimy się już o tym martwić. Kolejny atrybut name and varchar, tryb tekstowy. Name and varchar, również tryb tekstowy. I od klucz obcy z tabeli city, czyli city ID, typu int. No i w zasadzie to by było na tyle. Zapisujemy naszą tabelę. Po odświeżeniu widoku widzimy, że tabela utworzyła się prawidłowo. Tworzymy tak więc drugą tabelę, analogicznie ID klucz główny, nie zezwalamy na nulę, prawy przycisk myszy ustawiamy jako klucz główny. Zostawiamy własność Identity Specification. Kolejny atrybut, nazwa miasta, nvarchar 50, nie zezwalamy na nulę oraz zapisujemy naszą tabelę. Po odświeżeniu widoku widzimy dwie tabele. Teraz pokażę, jak dodawać dane do naszych tabel. Edytuj 201 wierszy. Prawy przycisk myszy na tabelę. I po prostu dodajemy kolejne rekordy. Ustawiliśmy własność Identity Specification, czyli nie musimy już się martwić kluczem, jest ono automatycznie tworzone. Teraz pokażę, jak stworzyć diagram relacji dla naszej bazy danych. Tworzymy nowy diagram. Dodajemy obie tabele. Jak widzimy, na diagramie nie ma żadnych powiązań, dlatego prawym przyciskiem myszy na tabeli studenci, relacje, relationships, dodajemy nową relację, tables and columns specification, rozwijamy i chcemy stworzyć relację pomiędzy kluczem obcym z tabeli studenci, city ID, a kluczem z tabeli miasta, kluczem głównym, ID. Zapisujemy, zamykamy okno. Widzimy już od razu na naszym diagramie powiązanie pomiędzy dwoma tabelami. Zapisujemy diagram. Ostatnią rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest wyłączenie pewnej opcji. Za chwilę mi opowiem. Tu z narzędzia opcje designers. Odznaczamy, jeśli mamy zaznaczoną opcję prevent saving changes that require table recreation. Jest to o tyle przydatne, ponieważ gdy chcemy wprowadzić jakieś drastyczne zmiany w naszej tabeli, czyli na przykład zmienić typ jednego atrybutu pola, no niestety oprogramowanie nam na to nie pozwala, wywalając niemiły błąd, tak więc ustrzeże nas to przed większością stresu oznaczenie tej opcji. To by było na dzisiaj na tyle. Dzięki wielkie.